Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Adada kulli harfin kutiba aw yaktabu abadal abidin wa dhahra dahilin subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وشدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. Pertama-tama marilah kita panjatkan segala puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan segala limpahan rahmat, taufik dan hidayahnya kita dapat melaksanakan sembahyang fardhu maghrib berjamaah dan diteruskan dengan kegiatan kita, kegiatan rutin kita, yaitu pengajian agama. Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di majelis yang mulia ini, segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita dan keluarga kita dan jiran kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan segala hajat kita qabul, dan mudah-mudahan kita bertahan husnul khatimah indal maut. Amin amin ya rabbal alamin. Tidak lupa pula salawat dan salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga-keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala musannifur rahimahullahu ta'ala wa adaman nafa'a bi'ulumihi wa 'ulumihi min fid darain amin. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa qala radhiyallahu anhu wa akhraja Muslim an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala, dan telah mengeluarkan akan suatu hadis, yaitu Imam Muslim, daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala, berkata, telah berkata oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, bainama nahnu 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dzata yaum إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال Ya Muhammad, akhbirni 'anil Islam. Manakala kami duduk bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari. Sayyidina Umar berkisah, Sayyidin suatu hari pernah kami duduk bersama dengan Rasulullah. Kayak pulang. Intala 'alaina rajulun shadidu biyad thiyabi shadidu sawadi sya'ri. Tiba-tiba pas arahatan berdudukan datang laki-laki, seseorang datang
yang mana laki-laki itu berpakaian sangat putih, pakaiannya putih bersih. Syadidu sawadu sya'ri, dan rambutnya bersengatan hitam. Ini rambutnya, pakaiannya putih, rambutnya bersih, hitam. Ada dahuban, ada. La yura alaihi atharus safar, kami tidak mengenal akan orang ini, artinya kada melihat atas orang ini atharus safar, bekas musafir. Itihi nang datang ini, artinya orang ini kada datang di jauh, kada. Wala ya'rifuhu minna ahadun, dan kami kada mengenal akan orang ini. Ini saya ikut kada dalam Minando. Ini orang hanyar nang datang ni orang hanyar. Habis itu datangnya pulang pakaian bersih, rambut hiram, kulit bersih, punya bersih orangnya. Imbang musafir kata tak, ya kan? Hanya ketahuan aja bakas nang berjalan jauh itu ketahuan. Badaku, ya kan? Pakaian lusuh ini kata bersih. Cuma nang anehnya ujar sahabat, orang tadi kada kenal, kada pinandu, kada tahu dia datang hatta jalisa ila Nabi alaihi salam, duduk di hadapan Nabi. Dia datang langsung duduk. Jika duduk biasa ke orang lebih ni pulang, fa asnada raqbatayhi ila raqbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhdayhi. Mana duduk di hadapan Nabi ni menyampukkan lintuhut, pulang lintuhut inya lawan lintuhut Nabi, tapak tangannya di andak atam paha Rasulullah. Ini aneh juga. Datang nih orang ini timbul, dia datang duduk berhadapan sahabat yang ada nang waninya. Ini nang seikung nang datang ni siapa dia sahabat? Siapa orang ini? Waqala, dan berkata oleh si laki-laki tadi, dia datang ketakut, ya Muhammad. Kata ya Rasulullah kada, tapi ya Muhammad langsung bersisi. Jadi itulah biasanya bila ada tuh orang yang bila aneh di zaman sahabat itu nang aneh, di zaman Rasulullah berhadapan Rasulullah nang kayak orang Baduy kan. Ini ada adab. Orang Baduy itu orang bukit. Ada adab. Bagiau Nabi itu kan mau ya Rasulullah dah apa ninya? Ya Muhammad ninya. Itu orang ada adab. Ya. Inang datang ni saya datang tahu ucap ya Muhammad akhbirni 'anil Islam. Oh Muhammad bisa kita aja. Ya, menurang berapa aja baca mat. Ya lah. Bagus ngaran Muhammad disingkat amat. Iyalah. Mat jelas ngaran Muhammad dikieu amat. Bagusnya. Mat ya. Akhbirni, habarkan kepadaku. Artinya kesahakan padaku. Anil Islam, apa itu Islam? Ada takun. Datang tahu duduk bertakun. Muhammad, apa gerak Islam itu apa? Islam apa? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi menjawab, ujar Nabi kita, al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah wa tuqimas salata wa tu'tiyaz zakata wa tasuma Ramadan wa tahijjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Qala sadaqta. Karena aneh lagi. Jadi Nabi itu ditakuni oleh laki-laki tadi, apa itu Islam wahai Nabi Muhammad? Wahai Muhammad, apa itu Islam? Nabi ini ngaran ditakuni, sidin ini sifat sidin rohama bainahum. Artinya sidin itu lemah lembut lawan siapa saja. Jangankan lawan orang beriman, lawan tawanan aja, musuh nih ditawan, tetap sidin lemah lembut, kada mau mengarasi Rasulullah. Ya kan? Padahal kada beadab lawan Nabi. Ya Muhammad, datang langsung duduk. Nabi Islam ialah ujar sidin an tashhada an la ilaha illallah
wa anna Muhammadar Rasulullah. Anu jawabakan sidin. Islam itu pertama orang yang hendak diakui akan keislamannya, yaitu ia bersyahadat atau bersaksi, ia mengakui bahwasanya ujar Nabi tidak ada Tuhan selain Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, dan ia mengakui pula bahwasanya Muhammad itu adalah utusan Allah, nabinya. Ini modal bagi kita. Amun hendak dipadahkan orang Islam, amun hendak bujur agama Islam, pertama bersyahadat dahulu. Ya kan? Orang kafir hendak masuk Islam bersyahadat. Orang Islam yang sudah Islam mun hendak sempurna didalami lagi makna asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, itu pulang dipahami. Kayak cara memfahamnya, yaitu dengan mengenal Allah, dengan belajar ilmu tauhid. Nah, mulai wujud tuh belajar wujud sampai mutakallimun, habis itu pulang sifat Rasulullah dipahami juga, mulai daripada sifat sidin nang 4 itu nang wajib sidik ya kan, tabligh, fatanah ya kan, dan amanah itu dipaham. Sudah paham, hanyarkan masukkan ke dalam diri. Bila sudah masuk ke dalam diri, nah lalu pembuktian pula. Apa pembuktiannya? Ujar Nabi, bila sudah ikam bersyahadat, sudah meyakini Tuhan itu Allah, meyakini bahwasanya aku ini ya Rasulullah, utusan Allah, nabinya Allah, bukti ikam Tuhan Allah dan Nabi Muhammad, wa tuqimas shalah, sembahyang. Ini bukti. Makanya pemulaan rukun Islam itu syahadat dahulu. Imba syahadat hanyar sembahyang. Kada sembahyang berdahulu kada puasa berdahulu kada zakat berdahulu kada, atau haji berdahulu hanyar bersyahadat kada. Kenapa? Karena pembuktian orang itu bujur-bujur beragama Islam akui dahulu. Yalah akui dulu. Nah pandang diakui, siapa garang yang menyuruh, siapa garang Tuhannya? Allah. Nabinya siapa? Muhammad. Nah, bujur kada Tuhan Allah, bujur kada Nabi Muhammad, inggih bujur. Nah, buktinya mana? Amun bujur-bujur Tuhan Allah, bujur-bujur Nabi Muhammad, ujar Allah Ta'ala, aqimus shalah, sembahyang. Hanya suruh sembahyang. Supaya apa sembahyang ini nyaman membujurakan nang saksi tadi. Amun langsung sembahyang, kan sembahyang kenapa? Tahu juga. Iyalah. Kenapa sembahyang? Pintu hak menyuruh. Nah ya tak. Kenapa hakun puasa? Ngalih pintu hak pang puasa aku hendak kada. Maka pulang modal pintu hak modeli. Iya tak. Akhirnya apa? Amunnya syahadatnya kada bujur, iya kan? Amaliyahnya pun rusak juga, iya kan? Ikhlas. Maka bila kada ikhlas dalam beramal, apa ujung-ujungnya pas sakit hati, ada nyaman kada? Iya aja sakit hati, ayo bujur dia. Kita tuh coba dia beramal kada ikhlas, tulang kalanggar sembahyang, ya lah, bayang maghrib jamaah. Sembahyang berjamaah apa? Sembahyang ba'diyah. Cuma hati kada ikhlas. Hati kada ikhlas apa? Karena Allah Ta'ala. Tujuannya sembahyang maghrib apa? Supaya dilihat orang beribadah. Itu dulu secara umum. Nya sembahyang ba'diyah kenapa? Karena hendak malik apa dipadahkan orang pak amal. Sekalinya kada dipuji orang, sekalinya kada dihargai orang, sakit hati kada kita dialah itu maka ikhlas. Tapi amun ikhlas dihargai orang kah
dipuji orang kah kada apa. Nah, kayak apa supaya ikhlas tadi? Ya tadi dulu ujurakan tujuan. Apa garang sembahyang tujuannya? Membuktikan aku ke Tuhan Allah. Kenapa garang ke Tuhan Allah? Belajar, ialah belajar. Di mana belajarnya? Tahu dulu. Sebagarang Tuhan kita, ya Allah. Allah tuh kayak bagarang ada orangnya. Bisturban indah ada ya Bang. Orangnya kada diulah. Iyalah. Ada orangnya, mbak ada kada diulah. Kidam tak. Mbah kidam Bang orangnya kada diulah. Orangnya kada beambihan, kada bematian. Wujud kidam bapak kada mati orangnya. Jangan mati guring aja kada. Jangan guring mengantuk aja kada. Iyalah, coba kan biar mengantuk. Rancak dah tanya guru-guru tuh mau ulang. Coba kan Tuhan kita tuh nama ngantuk. Arahatan kita guring tuh ini lubang talinya berbuka, lubang hidung berbuka. Ditilam tuh banyak makhluknya. Nah halus, iyalah tungau, pimpijit, apakah samud, ya rakyatnya banyak. Andaikan Allah Ta'ala kada bersifat baqa, artinya kekal, ya mengantuk aja tuh Allah Ta'ala nina habis disaranginya. Ini habis kalau kau bihinak. Cuma Allah Ta'ala kada mengantuk. Buktinya mencoba kan mengantuk rahatan menjaga lamang ya. menam roti. Iyalah. 6 roti mengantuk, api baru di bawah roti di atas. Roti yang nih. Ya kata seharusnya dibangkit aja. Lintok maka bila lintok nih biar tuh bisa langlang. Iyalah. Lintuk 1 menit aja parasa 1 menit pada setengah jam. Udah dia dihirang roti iya kata mengantuk. Iya kan ini Allah Ta'ala bersifat bapak kekal. Habis itu bang orangnya ada, orangnya kada denang maulah, habis itu pulang orangnya kekal. Nah kayak pegarang orangnya nih Pak. Ini orangnya ini kayak apa garang? Jadi orangnya ada kekal kada nama ulah. Kayak apa wujudnya ini kayak apa? Lalu ujar ulama, amun hendak tahu kayak apa Allah Ta'ala itu wujudnya hendak tahu nih. Iya kan? Ujar sidin Allah Ta'ala itu mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Kada sama lawan makhluk. Itu aja. Hendak tahu. Ini hendak melihat nih orangnya nih harap banget. Cuma kayak apa bentuknya? Amun hendak melihat bentuknya orangnya kada denang sama. Di mana gerang diam? Di muka kada, di belakang kada, di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, di dalam kada, di luar kada. Misbang di mana? Ya di luar kada, di dalam kada, di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, di bawah punya kada namanya mainnya. Lalu kan kayak apa supaya nih ada sidin ini dirasakan. Kayak apa merasakan nikmat-nikmat sidin banyak. Sidin banyak menolongi kita. Lewat apa menolongi? Macam-macam. Di antaranya kebaikan sidin rahatan beribadah ujar Allah sembahyang inggih ujar kita tulungi sidin kawa sembahyang. Yalah tulungi sidin. Kada sembahyang juga ya Allah ulun hendak makan. Inggih ujar Allah. Allah Ta'ala tuh pian sayang lawan kita. Saking sayangnya dia beradab aja tuh juga menghargai. Kada nang makan hamu kada dah jadi inggih kan beinggih dua sih dinda buktinya beinggih hakun iyalah kepada kita ya Allah ulang hendak makan buktinya parut gurukan gurur di parut ya Allah hendak makan jar Allah tuh beres tuh aja sih ada dia nu di wadah masaki aja sih
Ya, masaki. Emang dimasaki kayak apa ya Allah cara memasak? Nah, jasidin kayak ini caranya. Lalu Allah memandangkan di akal kita, meulahkan akal. Antulun sidin pulang. Ya, banyak benar. Nah, rasa akan nikmatnya, rasa akan kebaikannya ada pian ya Allah. Nah, ini. Orangnya berbingung orang pulang. Oh, nih, nah memaham teh. Saking harapnya nih orangnya kau menolongi sealaman nih kayak berbingung orang-orangnya. Ujar sidin, aku orangnya wahdaniyah, seikung aja orangnya. Sebelum itu pulang ujar ulang orang kayak apa? Garang gawian sidin itu qiyamuhu ta'ala binafsih kada bahajat gawian sidin. Mana kada bahajat, mana seorangan pulang. Nah, kenal kita pinan lawan ini nalan wae ulun batuhan pian ya Allah yang dalam ucapan lafaz asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ulun batuhan pian kenapa pian harap buktinya pian harap nih diri ulun sekungan ulun kada kau apa-apa mun kada pian nang menolongi ulun nih ulun sekungan bukti pian ada. Nah, lalu ujar Allah, amun ikam betuhan aku apa? Wa tuqimas shalah, dirikan sembahyang akunlah. Inggih ya Allah. Cuma ya Allah, ulun hendak punai sembahyang, tulungi pulang ulun dalam sembahyang. Ayo ujar Allah. Nah, di mana pertolongan Allah? Anna Muhammadar Rasulullah, Allah mengutus Nabi Muhammad melajari pulang. Kayak ini cara sembahyang, kayak ini cara beribadah. Nah, ini ngaran Islam. Arti Islam apa? Salamat artinya tak? Ya kan? Nah, imba sembahyang wa tutiyaz zakata, amun ada hartanya ujar Allah Taala nak kujulungi harta, ayo ikam berzakat. Akunlah. Inggih ya Allah. Nah, ini. Ya kan? Wa tasuma ramadhana, dan berpuasalah engkau di bulan Ramadan. Nah, amun ikam beriman lawan aku puasa bulan Ramadan, hakunlah ujar Allah, inggih bagi kita pulang. Nah, makanya orang puasa Ramadan itu nang tahan, itulah nang tahan dah. Puasa Ramadan dah nang kawat melaksanakan ibadah puasa Ramadan itu hanya orang nang beriman. Makanya ayatnya ya kan sebulanan dibacakan. Ya benar sampai masuk bulan Ramadan ayat ketupang diulang. Ya kan? Ujar Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam. Katakanlah di awal kalimat, di awal ayat Allah sudah memadahkan rahasia orang yang sanggup melaksanakan puasa siapa? Hanya orang yang beriman. Jadi nang kada berimannya kada sanggup puasa. Ya. Apa dia orang beriman aja. Ya. Kenapa jadi orang beriman? Karena bila inya bujur-bujur beriman, yakin dengan Allah Ta'ala, tolongnya Allah tolongnya sendiri. Makanya coba lihat, banyak aja orang yang awak kenal, ya kan? Sterek, ya kan? Petaka tangkal awak, parut hapat, hapat nama awalnya, suruh aja puasa, ada tahan. Kenapa jadi kada tahan? Mah aja. Iya, mahnya tuh apakah mahir tahu juga? Iya, mahir bang Dentos. Iya, ada tahu juga mah aja. Kenapa inya mah andalkan tenaga? Tapi kalau orang yang mengandalkan dengan keimanan, ujarnya aku puasa. Kenapa jadi aku puasa? Allah menyuruh. Aku beriman dengan Allah, ditolongi Allah. Banyak orang yang artinya kurus karing, ya Allah bilang, tahan aja puasa sih. Bilang tiup angin bilang terabang, tahan aja puasa. Ini menandakan orang yang mau melaksanakan ibadah nak kayak puasa, yaitu orang yang bujur-bujur beriman. Sembahyang kita juga, ya, membaca Quran itu juga, berzakat kita juga, berhaji kita juga. Kalau masih ada imannya di dalam hatinya, maka orang itu mudah melaksanakan ibadah. Syaratnya iman dulu. Kalau imannya kada ada,
biar ibadahnya sedikit tapi iman kadada berat benar. Kayak sembahyang terus lawas kada. Ya lah, lawas kada sembahyang itu biar. Baik sembahyang subuh. Sembahyang subuh tuh lawas benar 2 rakaat. Makanya dibaca pulang qul huwallahu pulang. Qul huwallah. Amun kadada imannya iya nang berat banget bangun. Tapi karena keimanan kepada Allah, ya mau bangun setumat aja. Makanya orang-orang yang beriman kayak wali-wali Allah Ta'ala tuh sidin kita kada heran mereka beribadah luar biasa. Di malam hari mereka ibadah membaca Quran, ada yang sampai 4 kali khatam Quran, ada yang sampai 500 kali khatam Quran dalam semalaman, ada yang sembahyang sunat semalaman, ya kan? Yang sunat satu semalaman ada gitu. Ada heran kita. Kenapa? Karena mereka melaksanakan ibadah dengan keimanannya. Nah, iman itu dulu kan. Hanya mudahan ya Allah, mudahan kita. Nah, supaya iman kita bujur-bujur, jadi kenali dahulu nang ampun iman. Nah, ini. Nah, lalu ini pembuktiannya wa tasumar Ramadan, gawilah oleh engkau kan puasa Ramadan. Wa tahijjal baita in istata'ta ilaihi sabila, dan kerjakan haji ke Baitullah jikalau engkau kuasa, ujar Nabi. Nah, ini yang dimaksud dengan Islam. Nah, bila menggawi 65 ini, orang ini dianggap sudah orang Islam. Nah, lalu ujar laki-laki tadi pulang, qala sadaqta, bujur ikam wahai Muhammad. Oh, ini. Qala ujar Sayyidina Umar, fa'ajibna lahu yas'alahu wa yasaddaqahu. Ujar Sayyidina Umar, inya nang batakun, inya nang membujurakan. Bingung ya Allah. Ini datang kada tang manaho, ya Allah. Nang datang ni kan tang manaho. Dia datang duduk langsung di hadapan Rasulullah. Maandak nih apa lintuhon besampo, beandak tak lapak tangan beandak di tampah Rasulullah. Dia bertakun, ya Rasulullah, ya Muhammad, napa Islam ujar Nabi? Orang Islam itu yaitu ia bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad itu adalah nabinya, dan ia melaksanakan sembahyang, dan ia menunaikan zakat, dan ia berpuasa bulan Ramadan, dan ia melaksanakan ibadah haji kalau ia mampu. Bis tu pulang ujar laki-laki tadi, sadaqta, bujur ikan Muhammad tadi. Ini bingung juga. Iya. Qala, lalu berkata pulang laki-laki tadi, fa akhbirni 'anil iman. Ujar lelaki yang tadi nang datang pulang bertakun, ya Muhammad, khabarkan kepadaku apa itu iman. Nah, ini pulang iman. Qala, lalu Rasulullah menjawab, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Qala sadaqta. Ujar Nabi kita bahwasanya iman itu ialah orang yang beriman kepada Allah, itu yakin, percaya kepada Allah, wa malaikatihi, dan kepada seluruh malaikatnya Allah Ta'ala, wa kutubihi, dan semua kitab-kitabnya Allah, wa rusulihi, dan kepada semua rasul-rasulnya Allah, nabi dan rasul, wal yaumil akhir, dan ia beriman kepada hari kiamat, wa tu'minu bil qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala, dan ia beriman dengan ketetapan baik dan buruknya, semua itu datang daripada Allah Ta'ala. Nah, ini ngaran rukun iman. Bila ada di dalam dirinya yakin kawa mengamalkan yang ini, nah, ya kan, beriman orang itu sempurna. Pertama, ia meyakini Allah Tuhannya. Yang kedua, ia meyakini Allah berisi para malaikat. Yang ketiga, ia meyakini bahwasanya Allah Ta'ala mempunyai para nabi dan rasul. Dia meyakini bahwasanya Allah Ta'ala mempunyai kitab-kitab yang diturunkan kepada para nabi dan rasul. Dan ia meyakini bahwasanya hari kiamat pasti terjadi.
dan ia meyakini keadaan yang terjadi di alam semesta baik nang buruk atau yang baik sabarataan daripada Allah Ta'ala. Nah kawaknya kayak itu beriman tuh sudah. Cuma ujar almarhum Guru Bahari di sini yang banyak kurang luput, artinya nang lumpus, artinya nang banyak nang kada sampai, maksudnya tuh rukun imannya nang maulah kada sempurna nang keenam. Rukun iman nang keenam nang banyak, artinya kita nih kada sempurna keimanan kita. Apa? Yaitu kita disuruh mengimani qada dan qadar di sini. Nah, di sini nang banyak nang manusia tuh lumbus. Di sini artian lumbus tuh banyak nang, artinya imannya tuh nah di sini nang banyak nang lapas. Kalau beriman kepada Allah, insyaallah berataan ucap aku beriman kepada Allah. Kepada malaikat insyaallah berataan yakin. Ya kan? Kepada kitabnya Allah berataan yakin. Lebih-lebih Al-Qur'an. Ya kan? Kepada para nabi dan rasul insyaallah berataan yakin. Hari kiamat makinnya ada nang tahun 2000 sudah kiamat udah parah gue ya kan? Liwat sudah, artinya yakin aja. Nah lalu nang keenam ini nang banyak tarumus. Artinya apa? Bepadah aku beriman kepada Allah, bujur Allah Ta'ala, dicoba oleh Allah, kawalah beranai. Kawalah kita kada bergerunung. Ini maka biasanya Allah Ta'ala itu bila orang tuh bujur-bujur hendak beriman, dia coba sidin. Karena ujar Allah dalam Al-Quran, ahasiban nasu an yutraku an yakunu amanna wa hum la yuftanun. Nah ini menyangka mereka, para orang-orang, para manusia menyangka ahasiban nasu an yutraku an yakunu amanna. Barataan manusia ucap, ya Allah, ulun beriman kepada Dia. Ulun akui pian Tuhan ulun akui Nabi itu Nabi Muhammad Nabi ulun. Akui bujur kada ya Allah Ta'ala. Lalu pembuktiannya di mana pula? Wa hum la yuftanun. Kau coba ujar Allah, iman nikam bujur kada. Bujur kada. Nah, lalu dicoba tak? Ya, semakin orang itu dicintai Allah, semakin dicoba terus. Kenapa? Hikmahnya supaya orang yang dicintai Allah Ta'ala itu kena kada berpaling lagi lawan Allah. Itu artinya apa? Bila orang ini sudah dicintai Allah, maka orang ini banyak cobaannya. Ya kan? Banyak. Karena man ahabba syai'an apa? Karena man ahabballahu syai'an ibtalah. Apabila Allah Ta'ala mencintai akan seseorang, maka orang itu pasti dicoba Allah Ta'ala. Kenapa jadi dicoba? Supaya orang ini ingat terus lawan Allah Ta'ala. Ingat terus. Makanya bilihnya bakal hendak dunia dihalangi sidin, ya kan? Disakiti sidin. Kenapa? Karena Allah kada hendak orang ini berpaling lawan sidin. Ya, dan apa hikmahnya pulang bala turun ke dunia? Apa hikmahnya? Hikmahnya ujar ulama supaya kita orang yang beriman kada tak cintai lawan dunia. Apa hikmahnya? Makanya dunia ini sarangnya bala. Ad-dunya darul balwa. Dunia ini tempatnya cobaan. Banyak cobaannya dalam dunia. Apa hikmahnya? Supaya kita orang beriman jangan tamandak berjalan di sini. Karena banyak kita, artinya tipu daya bagi kita orang-orang beriman yang paling kenal diantaranya yaitu dunia. Yang paling banyak. Banyak kita tamandak di sini. Ya kan? Akhirnya apa? Datang Israel. Nah itu nang takadang nang maut ini nang maut takadang. Makanya batasan kita, batasan orang beriman, batasan orang beriman yang tanda orang tubuh untung atau wakada, itu batasan umur 40 tahun. Bila sudah 40 tahun, apalagi lebih,
Bila masih aja nang dipikirakannya, dalam pikirannya ini hanya dunia, itu tanda orang yang celaka. Hati-hati. Nabi madahkan, ya kan? Nabi madahkan. Karena bila sudah 40 tahun itu dipadahkan oleh agama, orang itu sudah masuk dalam batas dewasa. Dan umur umatnya Rasulullah, umat Nabi Muhammad itu jasidin kada jauh lawan umur sidin 63an. Artinya umur umat sidin itu jarang nang lebih pada 63. Gitu. Jadi ingin 40 tahun itulah batasan bagi orang beriman, nang mana artinya sebelum 40 ayo ja model dunia ini kapungnya dulu, ayo ja dunia ini dulu, dunia maraha dulu. Cuma ingat bila sudah 40 tahun masih aja dunia dalam pikirannya, artinya hendak nyaman di dunia aja, ya kan? Akhirat kada dipikirkan lagi, ingat tanda orang nang celaka. Nabi mengatakan, bahkan bila orang itu sudah berumur 40 tahun, lebih pada 40, lalu inya yang dipikirannya hanya dunia aja yang dipikirkannya, akhirat kada ada tabantik, kada ada dipikiran ini, akhirat kada mau nuntut ilmu, kada hendak sembahyang berjamaah, kada hendak beribadah, kada hendak. Kenapa? Kena aja sibuk haur terus. Apabila kabangatan haur apa? Paring ini ujung-ujungnya pemahambat paring. Iyalah. Ayo kita nuntut ilmu haur. Napa haur? Dunia mahaur, ya kan? Macam-macam itu terus artinya, ya kan? 40 sudah kadada memikirkan aku ni tuha sudah dinahuban bahambur, awak ringkot, ya kan? Gigi gugur, berjalan tahun kemaju mundur, ya kan? Makanan gugur, kadada mikirkan mata kaur, dadah telinga udah tumbur, ada lagi mikirkan itu. Pokoknya kayak apa parpukanya, penampilan kau hebat, wah kada tahu urusannya. Dunia aja kan digabung nuntut ilmu kada sembahyang perai, ya kan? Ini kena datang Israel, hati-hati. Ini nang banyak nang mati kada iman tak. Ini nang banyak. Makanya ujar guru ulun, rahatan sakratul maut itu Allah Ta'ala ada memberi waktu sedikit anak waktunya. Baca sidin di dalam kitab sidin membaca. Dalam satu kitab dibaca sidin. Waktu orang beriman sakratul maut, bahasa kita najah itu nang huma-huma, nang mana sudah roh itu hampir lepas daripada batang tubuh. Waktu itu Allah menyuruh malaikat Israel, tahan wahai Israel, tahan sebentar, tahan. Hendak nama Allah menampaikan tempat inya, Allah menampaikan akan kemana inya kini, dan Allah menawarkan di situ, ya kan? Ikam hendak suruh anak dunia kah, hendak akhirat kah di sini? Cuma Allah Ta'ala ujar dalam kitab itu kada berucap ikam hendak dunia kah, hendak akhirat kada, tapi dengan godaan. Godaannya apa? Haus luar biasa. Datang iblis, ya kan? Kepayahan, kesusahan yang luar biasa. Datang iblis, datang syaitan menggoda. Ujar syaitan, wahai fulan bin fulan, apa jam sekali kan? Haus kan? Nggih, ya. Makanya melihat kita aja, ini melihat nang hendak mati ini, jangan melihat. Nah, pada bau banyu aja. Kayak ini nah, bulu tuh mengangkat aja sih dia. Banyu mineral lah, sama banyu anu tah aja sih dia. Kayak di sini mengangkat. Nah, ini banyu jadi setan. Amun hendak minum kuberi. Cuma syaratnya napa? Akun yang menolong ikam. Tuhan ikam bukan menolong. Di setan. Akun lah. Nah, kalau waktu itu ujar di dalam kitab itu rahatan gitu nah, lagi anom katudu benyaman-nyaman dalam dunia, kada hendak menerima qada dan qadarnya Allah Ta'ala, kada paham, hendak nyaman terus, sakit kada hendak nyaman terus, hendak dunia terus. Iya nang kalapas ta iman,
Ya kan? Yang penting nih lepas haus malah apakah? Ya kan? Ini namanya bahaya benar. Lalu inggih pian aja nama menolong wahai setan ujar inya. Ambilnya bibia hendak mengambil banyu tadi ujar Allah Israel teruskan apalagi apa cabutnya ia mati kan iman. Nah di sini nang dikhawatirkan ini. Nah oleh karena itu Nabi kita menyuruh lawan kita ujar sidin lagi halus lagi anom lagi hidup talabul ilmi tuntut ilmu. Dasar apa ilmu itu? Dasar menjalani kehidupan. Nyaman, ialah mun orang itu alim, paham dengan qada dan qadarnya Allah Ta'ala, inya kada lagi kipuhin, kada lagi malih. Asal syaratnya nyaman dulu paham. Nyenang maulah kita tuh tapalambang kada kawahnya memahami rukun iman nang keenam. Kenapa? Kita kada paham, kita kada binandu lawan Allah Ta'ala. Bapada beriman lawan Allah, bapada beriman dengan Rasulullah. Nyatanya sudah diuji oleh Allah, dicoba oleh Allah, pas lulus. Sedikit aja garing behilaan yang hamuk. Ya kan? Nah, hanya sedikit digetal Allah melihat dingin sudah bermamai. Hanya sedikit digetal Allah sakit kepala sudah bermamai. Hanya sedikit dicabut Allah nikmat duit kada berduit sehari bermamai. Ya kan? Nah, ini Allah mencoba. Nah, kalau kita paham dengan kelakuan Allah, dengan af'al Allah Ta'ala, ada apa-apa, biasa aja kita. Diberi Allah nang kene inggih bagus ya Allah kada apa asal pian reda. Diberi Allah nang kene syukur ya Allah. Diberi Allah Ta'ala nikmat syukur ya Allah. Diberi Allah Ta'ala bala sabar ya Allah. Buktinya sabar untungnya masih kau ucap wa anta arhamur rahimin. Pian ya Allah masih sayang lawan ulun. Buktinya hanya satu pian anda kibala kepada ulun nikmat sudah puluhan kali pian banyak memberi ulun nikmat. Mudahan kita kawan kita ya. Nah lalu jalannya apa supaya kawan kita memfaham daripada beriman kepada qada dan qadarnya Allah, supaya paham sabutingnya amalannya yaitu selalu bersangka baik lawan Allah Ta'ala. Bila mau bersangka baik timbullah karena sifatnya. Bila diberi Allah nikmat syukur, bila diberi Allah Ta'ala sabar. Kenapa kawa syukur, kenapa kawa sabar? Inya bersangka baik mulai awal. Mudahan kita kawan berita, mudah-mudahan ya Allah. Nah ini tanda orang beriman. Nang sempurnanya iman nang keenam. Bila inya kawa kada gegarulong lawan Allah, artinya kada mahwal, sempurnalah imannya. Mudahan kita mengamalkan. Qala lalu berkata si laki-laki tadi, sadaqta bujur engkau wahai Muhammad, bujur wajah sidin. Qala lalu berkata lagi wajah sidin, fa akhbirni anil ihsan wallahu a'lam bissawab. Kena kita sambung di pertemuan kita datang mudahan lah karena akan datang sambungan hadisnya. Kena insyaallah mudahan panjang umur kita berada sehat badan dan mudah-mudahan kita ya diberi taufik hidayah oleh Allah Ta'ala, dibukakan hati kita tetap menuntut ilmu sampai ke mati mudah-mudahan. Dan kita saja dapat ulun bacakan salah dan khilaf ulun minta maaf, minta halal minta